17 ans. Les conflits de mes parents moins récurrents, mais résonnants, me percutent autant qu'avant. Sauf que mes yeux se mouillent en moins de deux et l'étouffement de mon ouïe me semble plus mélodieux. Entre chaque insulte se faufile mon nom. Dans l'abysse de la culpabilité, je ne vois plus le pont. Au moindre changement de ton, un bonne nuit inattentif, au moindre bruit trop fort, trop vif, je redoute, redoute et redoute. Merci, papa, de m'avoir jeté le sort le plus maudit, celui qui me piège, qui me tue, juste à ruminer l'idée que mes proches ont une dent contre moi, à cause de paroles dites comme ça et pas comme si, ou d'une voix moins prévenante des je t'aime avec moins de certitude, ou d'un câlin un peu plus lousse que d'habitude, ou d'un regard lointain, d'une attitude considérable que provoque mon mirage d'illusion me traitant déjà de coupable. Certains le verraient comme une habileté, une force, un pouvoir. J'aurais été du même avis s'il ne se retrouvait pas dans mon couloir. Malgré mon devoir assigné par la société qui se dit obligatoire et très carré d'agir comme s'il me restait 15 ans, je prétends en avoir 10, car mes 10 ne se souviennent pas d'avoir été un enfant. 10 ans. Les conflits de mes parents très nocturnes mouillent abondamment mes yeux telle une pluie torrentielle. Mon oreiller devient un océan qui me conquiert. Je ne vois plus le ciel. Lundi matin, leurs paroles retentissent encore lorsque mes amis me demandent « Ça va? » Seul dans mes tourments, prétendent et mon meilleur ami. Oui, ça va. Le sourire force mes lèvres. Me faire adopter est mon plus grand rêve. Merci. Lorsque j'ai ouvert mes yeux, j'étais de nouveau dans ce monde merveilleux, prête à partir à l'aventure et combattre avec ma scintillante armure. Une toute nouvelle histoire parsemée de magie et de gloire. C'est alors que j'ai choisi une quête sur le tableau de requête. Le contrat enfin signé, je me suis dirigée vers l'entrée. Au moment d'ouvrir cette grande porte, une créature entra par la garde-côte. Je ne te dis pas la chance que j'avais, c'était bien le dragon que je recherchais. Ils sont où? De retour à la triste réalité, dans mon petit logement délabré. C'était mon conjoint qui cherchait encore ses biens. Il m'a alors demandé « Où est-ce qu'ils sont, mes maudites clés? » J'y ai donc répondu « Dans ton tiroir, t'as-tu regardé? » Bien évidemment qu'elles étaient là. Pourquoi toujours m'interrompre juste pour ça? J'ai finalement pu retourner dans mon espace privé, là où la princesse se faisait dévorer par le dragon aux ailes argentées. Je n'ai pas pu la sauver à temps, puisque j'étais perturbée par un homme incompétent. Le dragon s'est retourné vers moi. Il était prêt au combat. J'ai par la suite sorti ma grande épée et lui écorcha le bout du nez. Ouch! Mon chat m'a griffé. Puis le dragon m'a soudainement ramené dans notre périlleux combat singulier. Ne t'endors pas, ma chère enfant. Défends-toi avec ton minuscule cure-dent, M'a-t-il lancé avant de me projeter dans une eau froide et salée. La faim était si proche que je pouvais la sentir me toucher. Tout à coup, au fond de l'océan, j'ai vu les ténèbres, un vacarme intertemporel. Il s'agissait finalement que d'un appel. J'ai alors compris que c'était mon retour dans le monde réel, là où je devais de nouveau faire la vaisselle. Maman a crié au viol lors de l'attouchement. Maman s'est envolée aux ailes lors de l'accouchement. Son monde s'est effondré tout comme le mur de Berlin. En un instant, liberté, joie, contrainte, anxiété, effroi et astreinte. Du coup, on est passé d'attoucher à accoucher. Gaieté euthanasiée, destinée médicalisée par l'étreint d'une vie. Joie de vivre endoctrinée, et puis on a oublié comment s'aimer. Papa a crié de joie lors de l'éjaculation. Papa s'est volatilisé hors de portée après la conception. Chauffeur de taxi, violeur en Russie, il opère la nuit sans aucun bruit. C'est comme ça que j'ai vu le jour, tard le soir, dans une ruelle effondrée, loin des regards maussades, loin du peuple assoiffé, loin dans un coin. On m'a créé, on m'a donné, on m'a laissé. J'ai pleuré, on m'a heurté, on m'a délesté. J'ai crié, j'ai chigné, j'ai démontré. J'ai réalisé, j'ai coulé, et puis on m'a oublié. Et puis ils sont venus me chercher, et ainsi ils sont venus me sauver. Seul dans la cohue, seul dans les catacombes, et éperdument seul dans sa tombe. J'ai grandi dans un lit, j'ai grandi loin des amis. Mal nourri, mal léché, mal battu, plein d'abus, plein de perdus. C'est ça la vie à l'orphelinat, à l'été du Saint communisme. C'est ça les cris de l'enfant oublié, plein
loin des yeux de sa mère, loin de l'abus de son père, loin de sa terre, loin de ses repères. On grandit atrophié, asphyxié, traumatisé et fragilisé. On grandit sans oublier, on grandit brutalisé. On apprend intoxiqué, on comprend à moitié. Et puis, on change pour un soir, et tout ça pour finir mort, trop occupé de boire. Merci. Je me suis endormie chez moi. Quand j'ai ouvert les yeux, j'étais dans un endroit inconnu. Soudainement, il n'y avait plus de chez moi. J'étais officiellement une âme perdue. Chez moi est devenu une notion vague. L'endroit où j'ai inspiré pour la première fois. Là où j'ai grandi, où j'ai dit mes premiers mots, ma première blague. Cet endroit, ce n'était plus chez moi. Il avait changé, évolué en quelque chose qui ne m'était plus familier. Le fruit d'une transformation du temps. En lui, ce n'était pas un chez moi que je reconnaissais, seulement les souvenirs, les ruines de mes souvenirs d'enfant. Renié par mon passé, je n'avais d'autre choix que de m'habituer au fait que de nouveaux horizons m'attendaient, prêts à se laisser apprivoiser. Et avec le temps, j'ai réussi à apprendre à connaître ce nouvel inconnu. Pourtant, mon cœur n'a su se l'approprier comme un nouveau chez nous. Tristesse et solitude confondues, j'étais devenu l'inconnu parmi le connu. Présent comme passé, je savais m'y retrouver. Dans ce voyage rempli de changements, j'ai perdu une parcelle de mon essence d'enfant. Et aujourd'hui encore, mon cœur vagabonde, l'appartenance n'étant pas au rendez-vous. J'erre sur ce vaste monde, dans l'espoir qu'un jour mon cœur crie « C'est chez nous ». Merci. Envoie-moi près de toi. Un jour, je me remémore encore. Le monde semblait si vaste, mais tes mémoires, nos mémoires cendrées, ton fantôme me réchauffait, mes langues cristallisées. La fusion de nos pages, cristallisation de mon oubli, qu'il n'y ait de refroidissement, sinon je me laisse endormir dans le cristal. Usurpé des liens sentimentaux, j'ai fait le choix que la vie t'arrache de moi. Il n'y a aucun doute, je voudrais revoir l'électricité dans ton regard. La première fois qu'on s'en rencontrait, je n'aurais jamais voulu mieux. Des éclats festivaliers internationaux. Si international, si superbe, je danse encore avec toi. Je tourbillonne de joie à l'infini et à l'univers quantique s'il faut. Je resterai toujours tien. Le spectre de toi m'enlève mon souffle. Mettras-tu le dernier silence? Tu es mon éclair. Envoie-moi près de toi. Mets tes mémoires, nos mémoires cendrées. Ton fantôme me réchauffait, mes langues cristallisées. Amène-moi tous les orages pour que je puisse faire enfin le deuil de toi. Tous les visages me font remplir les cendres de notre amour. Envoie-moi près de toi. Mon texte porte le nom d'une philosophie qui risque de vous être étrangère. Mon texte s'appelle l'effet Cavalière. En voiture, tard le soir, je pensais que la lune me suivait. Plus tard, je demandais à mon père si c'était elle qui le guidait. La lune avait sa propre trajectoire, elle connaissait son mouvement. Mon obsession commença lorsque j'avais tout juste 8 ans. Ma mère m'a dit un jour que la fameuse phrase « Nous sommes nés pour mourir » était à défier. L'idée que nous étions alors nés pour vivre a alors émergé. Contre toute attente, c'est celle-ci qui m'a effrayée. La mort me fait peur, la vie me terrifie, car je sais comment on meurt, mais je ne sais pas comment on vit. Aussi simple que triste, j'avais peur de la vie. Je crains de ne pas en saisir le sens, pire qu'il n'y en ait pas. Je crains de ne pas savoir, de ne pas comprendre. Cela dit, celui qui sait ne craint pas. Et je suis de ceux qui ne savent pas. J'ai peur du sablier qui se tourne et se retourne sans indiquer le temps. J'ai peur des horloges qu'on ne règle pas fréquemment. J'ai peur du mot hier comme j'aurais peur d'aujourd'hui, mais j'ai surtout peur de demain car je ne sais pas ce qu'il signifie. J'ai peur de la vie car je ne sais pas comment on vit. L'effet Cavalière, c'est cette sensation étrange d'avancer à reculons, d'être sur un cheval fou dont les rênes sont hors de portée, de ne pas savoir comment l'arrêter. C'est cette sensation constante de tourner en rond. L'effet Cavalière, c'est perdre le contrôle que nous n'avons jamais vraiment eu. L'effet Cavalière, c'est naviguer sur cette crainte de l'incertitude. L'effet Cavalière, c'est être le maître et l'esclave à la fois. L'effet Cavalière, c'est surtout subir sans savoir avoir le choix. J'ai peur de la vie car je ne sais pas comment on vit. On ne naît ni pour vivre ni pour mourir. On naît pour errer dans les méandres du destin.
Nous ne lisons pas un livre pour le finir, mais pour nous perdre dans chaque mot. Nous ne chantons pas pour la fin de la chanson, mais pour nous perdre dans chaque mélodie, chaque note. Nous sommes nés pour nous perdre dans les bras, rigoler à des blagues qu'on ne comprend pas. Nous sommes nés pour nous perdre dans un regard, puis nous sommes nés pour être celui qui regarde. Nous sommes nés pour regarder les pétales de fleurs trembler sous le vent chaque été. L'effet Cavalière, c'est accepter de trembler. Malheureusement pour moi, la vie, c'est tout et rien à la fois. La vie, c'est une succession de... je ne sais pas. Humanité, il faut se réveiller. Tu t'es fragilisé ces dernières années. Tu t'es laissé téléguider par la modernité. Tu t'es laissé enchaîner par les chaînes de ton écran. Les vies ne sont contrôlées que par ce simple ingrédient. Humanité, trop c'est trop, tu as oublié la main de ton voisin d'à côté, crevant la faim. Ils crient, ils pleurent, ils meurent, tout le monde les ignore. Ils sont au bout de leur vie, ils ne trouvent l'espoir qu'au fond, m'a tué. À quoi servent tous nos cerveaux s'ils bafouent nos idéaux? À quoi servent donc les astrologues et les scientifiques? Humanité, ils naissent, ils meurent avec la guerre, ils crient, ils pleurent. Ils sont enchaînés par les chaînes de la guerre, les chaînes de leurs maîtres. Ils se battent avec leurs réservoirs, leurs bombes, leurs mitrailleuses, leurs drones. Un autre enfant arraché, une autre mère brisée. Les gens se font tuer, égorger, ils ont violé les fiancés, des villages pilés, des gens de tout âge attaqués, les armes arrachées. Ils ont explosé les entrailles, détruit les images, avec la violence qui conduit le gouvernail. Avec tous vos drapeaux et tous vos chants, tout pour détruire l'un et l'autre alors que dans votre corps coule le même sang. Où es-tu, Peter Pan? Pourquoi es-tu parti avec tous ces rêves d'enfant? Regarde dans le passé, conte-moi l'histoire de l'humain. Le temps qu'on a pris pour passer de la pierre au missile à nos mains. On est sourd aux slogans oppressant l'offensant, hurlant gloire et liberté, aux cris d'aide et larmes sanglants, criant à l'aide, criant des adieux. Humanité, on ne sait pas ce qui te représente le mieux. Est-ce le miroir, le peintre ou le photographe? On a perdu, arraché, tranché notre image. On a le bandeau qui nous aveugle de l'image de la misère de notre race. Humanité, tu n'es pas créée pour la guerre et la misère. Tout ce qu'on souhaite, c'est la constance de ton monde, la justice, l'égalité. Comment vivre dans ce monde plein de rivalité? Quand on se regarde les yeux dans les yeux, il ne reste qu'à regarder vers le bord de nos âmes. Il ne restera qu'à regarder le ciel étoilé, à marcher des yeux sur les pensées, à utiliser nos forces et nos ambitions comme nos moteurs à aller de l'avant. Si je pouvais changer le monde avec ma plume, ma page, mon pinceau, j'abreuverais des écrits, des dessins. Je mettrais le jour de mes peintures à la bannière de Van Gogh pour faire entrer le bonheur, la positivité d'une vie en or. Tous les peuples seraient égaux. Personne ne serait dans la misère permanente. Et liberté, égalité, fraternité signifierait notre espoir d'un monde nouveau. Merci. J'avais les mots, mais pas la chanson. J'avais mettre les mots, mais pas la chance. Non. Un garçonnet faisant du bruit avec son silence, fragile, caché dans l'ombre, dépourvu de confiance. J'avais les mots, mais pas la chanson. J'avais les mots, mais pas la chance. Non. Dans ce monde brillant, j'ai tracé ma voie, mais dans le silence, je me suis senti en moins que moi. Dissimulé dans l'ombre, sans une étincelle de confiance, j'ai cherché la lumière au milieu de cette errance. Dans le miroir des jours, je me suis regardé, un enfant contrarié dans ce monde égaré. L'air des autres s'éclatant comme des éclats de verre, tandis que mes mots se noyaient dans le désert. Alors je prends chaque silence comme un défi pour faire chanter mes mots et briser mes envies. Au-delà des peurs et des ondes qui m'assaillent, ma voix se lèvera toujours, claire et sans faille. J'avais les mots, mais pas la chanson. J'avais les mots, mais pas la chance. Non. Dans ce monde brillant, j'ai tracé ma voie, mais dans le silence, je me suis senti moins que moi. Tout ceci, c'est grâce à vous. C'est grâce à vous si le soleil brille à présent. Si les fardeaux sont pour l'instant deviennent moins pesants. Vous êtes le moteur, le rempart de l'autel. Franchement, vous êtes la clé, la pierre originelle. Grâce à vous, je peux embrasser le soleil, caresser le ciel, chatouiller le bonheur. Vous êtes tous la muraille qui sauvegarde ma cité, toute la satisfaction de mes nécessités. Ceci est une dédicace baignée de gratitude à ceux qui m'ont aidé à prendre de l'attitude. Si seulement vous pouviez explorer mon âme, vous verriez le sourire de mon amour en flamme. Je vous fais la promesse d'être toujours fidèle, amoureux, partisan. Je grimpe les échelles et peu importe les écueils, j'atteindrai le sommet. Ce n'est que le début d'un voyage éternel. Je vous fais la promesse. Merci.
Je suis née dans la beauté, j'ai grandi dans la prospérité. J'ai avancé sans penser, je suis tombée et je me suis toujours relevée. Aujourd'hui, je prends le temps de m'arrêter, de contempler le monde face à moi et je vois. Dans les journaux, on empile les scandales. Ah non, encore mieux, on les scande et les dénature sur les réseaux sociaux. On les inscrit, les transcrit, les dicte, parfois dans la langue de Molière et de plus en plus dans celle de Shakespeare. Notre idiome est piétiné par celui d'à côté, mais on continue de discuter sans s'aviser. Est-il déjà trop tard pour le remettre sur pied? Partout, on nous dit de bien manger, mais déjà se nourrir coûte un bras. Ici, on fait la file aux urgences comme à la petite école, et je me demande si mon membre supérieur sera plâtré à temps. Là-bas, on s'arrache des bouts de terre de mains ensanglantées, et juste sous nos pieds, nos adjacents changent de camp, pendant que nous, on est complètement dans le champ. Comprenez-vous que cela me dépasse? Comprenez-vous que tout va trop vite? En arrière-plan, la planète se déchaîne, mais peu l'écoute. J'oserais même dire qu'elle crie en silence. Les glaces fondent plus vite en hiver qu'en juillet à Montréal. Puis, on fait des pieds et des mains pour trouver où se loger, mais c'est notre maison ronde qui est en train de s'effriter. Spectateurs de ce monde, qui sommes-nous pour aviser les acteurs? Ou plutôt acteurs de ce monde, qui sommes-nous pour juger les spectateurs? En 2024, il n'y a pas de date pour mettre les cartes sur la table. Trop souvent, on prend la vie de celle qui la donne. Pourquoi apprendre l'histoire si on n'apprend point de nos erreurs? On n'a plus 2 écoles, mais bien 3 systèmes d'éducation. Tant de temps consacré, sacrifié pour si peu d'avancées. Et pourtant, l'avenir de la patrie leur est confié. Vous ai-je ouvert les yeux? Voyez-vous maintenant que plus rien n'a de sens? Voyez-vous que tout cela va trop loin? Acteurs, spectateurs, que voyez-vous? Que ferez-vous? Continuerez-vous d'avancer les yeux fermés? Moi, quand on me demande ce que je veux faire plus tard, vous savez, je veux pas vraiment y penser. Mon texte s'intitule Espoir de paix. Tant de guerre en ce monde, c'est un drame. Un incendie immonde que rien n'arrête, pas même tous les torrents de larmes. Partout les armées grondent, mais personne ne sonne l'alarme. Pourquoi personne n'arrête la ronde qu'on change cette sinistre trame? Si j'avais un seul souhait, j'arrêterais les conflits. Je mettrais fin à toutes les guerres pour que ça soit enfin fini. Je rallierais tous les peuples pour qu'on soit enfin unis. J'effacerais les gouvernements, détruirais les pays. Si j'avais un seul souhait, tout doit changer rapidement, c'est notre avenir qui est compromis. Le changement n'est pas facile, mais ensemble, c'est sûr qu'on réussit. Tout a un coût, évidemment, mais la paix n'a pas de prix. Pourquoi dans ce monde il y a tant de haine? Pour ce que nous appelons d'autres vies humaines. Toute cette violence me remplit de peine. Pourquoi les pays s'affrontent comme la Russie et l'Ukraine? Partout fleurissent les tombes sur les innombrables plaines. Que notre planète redevienne belle et saine, j'ai quand même mes doutes qu'un jour la paix s'amène. Peut-être que la seule solution est que la nature redevienne reine. Merci. Chaque mot que je dis est de trop, et chaque pas que je fais est lâche. Plus je t'écoute, moins je m'envole, et mes cris me fâchent. Je dois courir, mais je rampe. Sur les roches et le verre brisé, je n'ai plus d'énergie pour danser. Prends le contrôle de mes mouvements, de mes rêves, de mes regrets, et de chaque erreur que j'ai faite pour que je me trompe plus et que je n'ai plus besoin de fuir. J'en ai assez. Je me range, je te le donne. Le contrôle que je mérite pas, depuis ce que j'en ai fait. Vas-y, j'en peux plus, j'en ai assez. Allez! Déchire mon corps de cette pensée. Celle qui se bat, celle qui me déchire, celle qui ne peut pas te laisser agir. Allez! Serre-toi de mes os comme un diadème. Je t'offrirai mes yeux comme diamants. Si j'hésite, casse mes doigts. Je n'ai pas besoin de mon sang. Quand tu préfères le boire, allez! Manipule-moi comme ton idéal. Celle qui danse dans ta prison de métal. Celle qui rit, ses ongles sur tes barreaux. Celle qui se silence, elle, et ses vers, et ses fins. Allez! Arrache mes reins, je resterai sage. Enchaîne mes poumons, je n'y pourrai rien. Maquille-moi comme tu veux, je ne sourirai pas. Contrôle-moi. Contrôle-moi. Contrôle-moi, allez!
Qu'est-ce que t'attends? Une invitation? Donne-moi un script et je parlerai. Dis-moi quoi faire pour ne rien bousculer. Dis-moi où me mettre. Dis-moi quoi porter. Dis-moi qui protéger, qui détruire. Dis-moi où courir. Quand la gravité me vole mes mots, si je pouvais les rattraper, t'obéir, rétrécir, te donner la place, me fondre en coulisses, je t'aimerais les yeux, je m'arracherais la langue, je pleurerais pour un moment, puis je serais vide. Merci. Devine si je ris, devine si je pleure, devine si je vis, devine si je meurs. Dans tous les cas, je ne reste plus ici, vu l'état de mon cœur. Je tiens à trouver le meilleur moyen de m'extirper de ma haine intérieure. Toute l'injustice que j'ai subie, comme la rupture, le deuil, la solitude, la tristesse, les disputes. Je croyais changer tout ça en surmontant cette histoire. Mais avec le temps, j'ai fini par comprendre que j'ai été bête d'y croire. Je réalise que je n'ai pas perdu contre la vie, mais qu'on m'a plutôt volé la victoire. Toutes ces leçons m'ont aidé à grandir, mais cela m'a tellement détruit que je ne sais pas ce que j'allais devenir. J'ai décidé de prendre les idées claires afin d'éviter de me morfondre, plutôt que de céder mon cœur et mon âme en prenant le chemin le plus sombre. Tout ce temps perdu n'a fait que me faire douter. C'est pour ça qu'en partant au bon endroit, je finirai par me retrouver. Car mon vrai défi est de gérer mes émotions et mes ambitions pour plus tard, plutôt que de me battre pour une cause perdue d'avance qui me mène nulle part. Je refuse de rien faire et de céder au pire. J'ai besoin de me perdre pour être quelque part où je peux revivre. Toute cette nouvelle vie me changera de toute évidence. Les nouveaux liens, les épreuves qui m'attendent marqueront le premier souffle de mon existence. Je me libère de ce mauvais monde qui me ligotait pour me permettre de construire mon destin et une famille que je peux fonder. Devant mes yeux, je peux voir une nouvelle ère commencer. Tant que j'ai la force de voler de mes propres ailes, tant que je peux courir, marcher ou même ramper, je promets quoi qu'il en coûte d'avancer. Tous ces merveilleux moments m'épanouiront. Et enfin, mes rêves les plus fous se réaliseront. Merci. La famille, c'est compliqué. Je ne peux pas vous le cacher et j'imagine que vous le savez. J'aime ma famille, des fois même à en mourir, mais elle peut me faire frémir, regretter, voire même humilier de partager du plasma avec. Je ne peux pas trop me plaindre, car elle est mon phare fort trop efficace à me rappeler d'où je viens. Me dire que je peux aller loin et que je ne serai jamais un marin. Marrant. Mais tout de même, avec eux, je me sens comme un charlatan, un clown, un imposteur. Ne pas être le vrai moi me donne mal au cœur. Non, ce n'est pas un coming out, OK? À vous de jouer, mesdames. Je suis juste tanné de porter ce masque décoré de 1000 visages. Celui qui joue le jeu, qui ne comprend rien, l'imbécile, quoi. Un autre qui a toujours raison, qui ne baisse jamais son menton, et celui qu'on n'aime pas. Je sais toutes mes faces, mais elles ne sont pas moi. Peu importe le visage que je porte, ma famille voit à travers mon masque. Qu'elle utilise ce pouvoir pour le bien ou le mal, ça c'est une autre histoire. La famille peut être aussi calme qu'une mare en été, sans oublier aussi terrible qu'une tempête qui dure des années. L'important, c'est de savoir que dans n'importe quelle eau que je décide de nager, je ne vais pas noyer. Assieds-toi et écoute-moi. Je n'en peux plus de mettre mes abois. Le cœur rempli d'effroi, je te livre mon désarroi.
Le douloureux réconfort de tes bras s'efface. Ce n'est plus qu'un souvenir néfaste. Oh papa, serre-moi, parle-moi, aime-moi. Un enfant ne devrait pas vouloir supplier son père pour ne serait-ce qu'un peu de reconnaissance. Mais je ne suis rien de plus que le fardeau de ton cœur, n'est-ce pas? C'est pour ça que tu l'as choisi, car elle te fait tout oublier. Tout y compris toi, tout y compris moi. Dans le tumulte de mes pensées enragées, je crie au monde ma douleur exacerbée, espérant que tu m'entendes, espérant que tu viennes apaiser mon cœur meurtri. Mais face à cette compétition entre toi et cette consommation, tu ne te rends pas compte que Tu n'as pas le temps pour une conversation, n'est-ce pas? Alors vas-y, continue de consommer celle qui te consomme. Mais sache que j'en finirai consumé. Je n'avais besoin que d'un père, mais jamais je n'étais ta priorité. Jamais. Obligé de ramper pour récolter les ramassis de ton amour. Cet ami te brûlant le cœur est ton premier recours après tout. Oh papa, je suis contrainte de t'observer sombrer dans l'obscurité et t'éloigner du monde. Je ne demande qu'une chose, c'est d'oublier cette douleur et d'oublier toute la rage que j'ai envers toi. Les gens disent que seule l'addict souffre. Mais j'ai l'impression d'être en sevrage de ton amour. Elle t'a arraché de moi. Et puis jamais je ne te retrouverai. Peut-être que c'est mieux ainsi. Et pourtant, même après tous les problèmes refoulés que je traîne derrière moi telle une malédiction, tu aurais beau m'humilier, me frapper, me blesser de nouveau, je reviendrai tout de même vers toi avec un sourire sans réponse. Je ne veux pas t'oublier. Je ne veux pas te perdre. Je ne peux pas te perdre. Tu fais partie de moi et je fais partie de toi. Même si nos cœurs ne sont que deux inconnus. J'étais la seule personne qui avait encore espoir en toi, qui avait encore espoir que tu t'en sortes. Mais on ne peut pas sauver quelqu'un qui s'est déjà noyé. Si seulement tu m'aimais comme tu aimes te défoncer. Sur les terres de Palestine, berceau de l'histoire, notre vie est réduite en quête de survie. Une vie pénible où nos gamins perdent la vie pour une histoire de qui était là avant qui. Car oui, 40% des civils meurtris n'ont pas la majorité. Récit d'un peuple opprimé, au visage balafré, une voix qui se lève sur cette entente décevante amenant la vision d'un monde nouveau. Oslo, ce nom résonne comme un écho d'espoir, une lueur dans le noir amenant un chemin transitoire. Mais pour nous, c'est un amer souvenir, où gloire, territoire et pouvoir firent couler le navire. Tout sa matrice dégâts post-traumatiques, l'adverse rapplique, automatique. Souvent j'anticipe, j'avais pressenti les signes d'un pas qui s'effrite, une idée ternie, forcée à périr. Pour qu'on avance si vite, issus des mêmes racines, on oublie qu'enfants d'Ismaël et d'Israël ont longtemps vécu ensemble. La frontière est étroite entre notre rêve et les lois. Notre liberté n'est que mirage, suffrage ne suffira pas. C'est peut-être pour ça que j'ai la rage. Nous avons cru à ce qu'ils ont promis, aux frontières dessinées, imaginer les vies sauvées. Mais derrière les sourires, les mains serrées, se cachait une réalité trop dure à accepter. Les accords, une trêve fragile, une illusion de paix. Dans les faits, une occupation qui jamais ne se tait. Les colonies grandissent, les checkpoints se multiplient. Mon cœur se vide, avide, comme mon pays, bientôt jadis. Une justice corrompue qui pousse notre vie au bord d'un précipice. On a vu nos terres dévorées par le béton, nos rêves d'indépendance piétinés sans pardon. Les injustices persistent, nos frères périssent. Mais dans ce cycle de violence, notre voix reste ébranlée. Les accords d'Oslo, un symbole de déception, une amère désillusion, comme un théâtre de l'absurde, où la paix est lointaine. Mais malgré les échecs, l'oppression et les larmes versées, nous restons debout, résilients, jamais effacés. Des décennies de conflits, de violences, de méfiance réciproque, souvenirs lointains d'une époque où l'on y croyait encore. Politique, religion, territoire nous séparent. Cet écart si insignifiant mais si grand nous éloigne. Encore dans notre cœur brûle une idée de liberté, un avenir à retrouver. Dans l'ombre des accords d'Oslo, une lumière reste allumée. C'est bon, Chantal? On est good? C'est bon pour vous autres? Hey, vous voulez que ça un petit freestyle ou quoi? Non, vous voulez un freestyle ou quoi? Yeah, merci d'être là. Alright, on décolle, c'est parti. Parle-moi ça, le beat, DJ, comme tu veux. Mais le son de la musique, s'il vous plaît, juste un peu plus fort ici dans le moniteur. Alright, c'est parti. Mais je vais passer par en bas. Ok, c'est beau, c'est clair, ça vaut la peine de rêver. À travers votre poésie ce soir, moi j'ai navigué. Je me fais du fun ici, je fais du freestyle sur de la musique.
Ça me fait des changements dans ma tête, des changements climatiques, plein d'histoires, des tempêtes. Si jamais ça n'arrête, mais j'aime entendre votre parole, oui, mais beau pas être. C'est vrai que ça vient du cœur, ça vient de l'intérieur. Je me connecte à la terre à travers mes fers et l'équateur. Il y a des choses qui se passent ici, moi j'aime écrire, j'allume ma petite bougie, je développe ma stratégie. Je m'en fous complètement de ta morphologie. Dans le fond, ce que je veux savoir, c'est dans ta tête, c'est quoi que tu développes comme stratégie. Alors vas-y donc, dis-moi qui tu es. Yeah, ça fait du bien, sérieusement, moi j'aime pas les gens qui s'entretuaient. Tu connais l'histoire, je veux aller chercher le pouvoir. Moi j'aime beaucoup voir la lumière au bout du couloir, oui c'est chouette. Yeah, c'est clair, je me prends pas pour une vedette, je me fais du fun, je comme dans le fond, moi je m'en mets des cacahuètes, des histoires qu'il y en a de partout, des histoires de fous qu'on entend, oui c'est clair, des fois c'est un petit peu flou, mais j'essaie simplement d'être qui je suis, me faire du fun, hein. On vit à travers l'infini, il y a des gens quand même qui essayent de mettre des bâtons dans mes roues, mais des fois c'est eux autres dans le fond même qui sont marabouts, parce que moi je suis le genre de personne qui va toujours aller au bout, j'y crois, c'est ce qui est mauvais, moi je le mets de côté et je m'en fous, ce que je veux c'est pouvoir parler à travers ma prose, et quand j'entends de la poésie, pour moi c'est la beauté. Ça fait que c'est le fun. Moi jamais, chaque jour je me lève, il a pas question que j'arrête. Il y a plein de gens ici pour la relève et je vous entends et je trouve ça vraiment puissant. Ça vient me chercher en dedans et on connecte ensemble. On va chercher quelque chose comme le firmament. Continue, jamais tu n'arrêtes. Tu vois ici, on est comme dans la salle de spectacle, c'est mon auberge. Ça me donne de l'énergie comme une asperge. Continue à être qui tu es. Tu n'es pas parfait, on fait ce qu'on peut pour aller chercher la paix. J'espère que tu as apprécié ce que je viens d'improviser. Merci d'avoir participé. Pour ceux qui ont tout écrit, ceux qui sont venus sur la scène, on continue parce qu'on adore ce qu'on fait, on est loin de la haine, on partage de l'amour à chaque jour, on partage de l'amour à chaque jour. Merci beaucoup tout le monde, merci pour votre écoute. Thank you, DJ Orr, DJ Orr. Alors, un petit texte de fête des mères, ça vous tente-tu? OK, parfait. J'ai écrit ça cet après-midi, alors c'est tout récent. Soyez indulgents, s'il vous plaît. Ma mère est plus forte que ton père. Elle a soulevé ses responsabilités à bout de bras. Le dos courbé sous le poids du patriarcat, à frotter des planchers, plier des paires de bas. Pendant que ton père regardait la télé et foirait sur le sofa. Ma mère avait une job de jour, une job de soir. Sous rappel la nuit en cas d'accident de literie ou de cauchemar. Maman, totem maternel, lanterne éternelle pour nous guider dans le noir. Ma mère est plus forte que ton père, elle a supporté ses douleurs lancinantes en silence, résiliente. Elle invente des couleurs à chaque fois que le jour meurt. Ma mère a traversé toutes ces journées qui ne finissaient jamais vraiment. Héroïne d'un roman anonyme, moment, monument, ma mère, elle faisait la vaisselle, le ménage, d'un bout à l'autre de l'appart. Entre deux brassées de lavage, elle brassait des batchs de sauce à spag, préparait les repas, aidait dans nos devoirs. Mon père, il sortait les poubelles le mercredi soir. Merci, maman. Merci pour l'assurance dentaire, pour tous ces toasts au Nutella meilleurs que les miennes, pour tous ces lifts à la bibliothèque, pour toutes ces leçons de savoir-vivre 1000 fois répétées, pour tout cet amour donné sans en espérer en retour. Dans ton jeu, tu as plus d'un atout, après tout, tu as élevé 2 paquets de troubles. Merci pour tous ces soirs où tu nous as bordés, pour toutes ces fois où tu nous as pardonnés. Et désolé pour tous ces petits plats Tupperware jamais rapportés. Maman, je voulais te dire je t'aime pour vrai. Je voulais t'offrir ce poème tout frais qui durera plus qu'un bouquet. Maman, je t'aime. Bonne fête et profite bien de ta retraite. Je sais que tu viens d'un passé où le sommeil se cueille au petit matin, lorsque les chicanes s'épuisent. Un endroit où les fleurs peinent à s'ouvrir, où les enfants partent,
le ventre vide sur le chemin de l'école. Je décèle cette recette familiale mal écrite, tous ces ingrédients manquants sur ta liste, ces ponts qui ne se sont jamais construits, cet univers bancal qui a bâti des barrières, faute de balises. J'imagine les cordes à danser, à démêler, les dilemmes d'adultes dans une tête trop petite, un chemin rempli de serpents sans échelle, une jeunesse qui s'entasse dans une boîte à objets perdus. J'entends des voix qui gueulent dans un demi-sous-sol pour enterrer l'écho des comptes sans solde. Je vois des opportunités qui s'essoufflent plus vite qu'un paquet de gratteux. Des repères qui se perdent entre les déménagements. Je vois des petits êtres friables qu'on déracine à chaque printemps. Je vois des roses remplies d'épines, des absences en pérennité. J'ai compris que tes souvenirs sont des échecs de papier, des nuits de faillite interne. Je sais maintenant que les boucliers se façonnent à même les fragments d'enfance. Je te vois, instable, dans tes souliers remplis de doutes. J'imagine que c'est normal quand on n'a jamais appris à boucler la boucle. Mais j'ai compris tes remèdes, les cordes raides au creux de ton ventre que tu dénoues le jeudi. Je t'ai vu te sculpter du faisable sur un banc de scie, du possible, sans trop d'écharpe. Je t'ai vu étendre un baume de rose sur tous tes blouses, un peu de self-love sur chaque repli que ton corps épouse. Je t'ai vu enterrer tes daddy issues dans un trou plein de plantes vertes. J'ai compris tes châteaux de cartes postales, ce besoin primordial de fuir là où le passé n'a pas accès, de laisser le vent emporter tes cicatrices, tous ces instants en lames de rasoir qui ont taillé ton horizon. J'ai compris chacun de tes départs et même cette part de toi qui cherche encore quelque part une main à tenir. J'ai compris les mèches rebelles de ta vie fluviale, les marelles sur ton cœur asphalte. Puis j'ai aussi compris que il est jamais trop tard pour prendre soin de ces jardins négligés, que nos racines sont plus solides qu'un arbre généalogique. Et maintenant je sais qu'il sera toujours possible de se transplanter dans un pot plus grand pour fleurir à nouveau. Il n'y a qu'un seul mouvement et voix, je suis dedans. Je danse, je suis dans la ronde et comme toi, je suis une onde. Si l'enveloppe est de chair, l'esprit lui est comme l'air. La vie est une fontaine, goûte l'amour, goûte la haine. Fais ton choix, vis ta vie, n'oublie que l'esprit survit. En toi, tu as deux toits et l'abondance en surcroît. C'est pas toujours facile, fais moins le difficile. Dis merci quand tranquille et tiens bon quand hostile. On pensait la planète plate, le plan était net. Pour croire qu'on est déçu de tourner en rond dessus. Depuis lors, on s'acharne à coups de vanne, on se pavane. On joue à cacher l'or quand le peuple s'endort. Je parle d'eux, de ceux qui méprisent les gueux, qui ont deux yeux comme eux et l'amour tel un feu. Quand tu ne manges pas, tu souhaites que l'autre vie soit mieux faite qu'elle soulage les visions, les mirages. Il n'est qu'un paysage, riche ou pauvre de passage. Mais là, nous sommes déçus au rang d'humains déçus. Peux-tu comprendre, c'est à toi qu'un arbre sort d'une petite graine. Et pour on ne sait quoi, quelques saisons s'enchaînent. Les pigeons en hiver s'envolent tourbillonnant et la neige sur le sol se pose tendrement. Chenilles et papillons ont la même maison. Et la lave est un engrais pour les futures moissons. Quand vient saison des pluies en pays tropical, les enfants sortent tout nus à la recherche du Graal. Oiseaux et papillons partagent ces quêtes à eux. Quand le soleil fait sa ronde, les étoiles le remplacent. Qui est donc l'architecte qui a empli l'espace? À part nous qui passons, la beauté est éternelle. Nous ne sommes qu'un maillon et nous sommes la passerelle. Lévitation de planète et en un souffle rotation, toute la nature obéit à la méditation. Il n'y a qu'un seul mouvement et voix, nous sommes dedans. On danse dans la ronde, ensemble nous sommes des ondes. Si l'enveloppe est de chair, l'esprit lui est comme l'air. La vie est une fontaine, goûtons l'amour, goûtons la haine. Merci. 1, 2, 3 et Fireman! C'est super facile, vous allez pouvoir me suivre. T'es capable une autre fois? Encore. 4, 3, 2, 1. Fireman! Yes. Même si tu trouves que c'est trop chaud, je pense qu'il faut que t'appelles le Fireman. Même si tu trouves que c'est trop chaud, prends ton phone, appelle le Fireman. Yes.
Même si tu trouves que c'est trop chaud, je pense qu'il faut que t'appelles le fireman. Je pense qu'il faut que t'appelles le fireman. Yeah. Hey yo, moi c'est Sam, je suis un descendant des Fayas. Québec, Sénégal, j'aime le soleil comme les Mayas. 2 pieds sur la plage, en espagnol c'est la playa. Hey yo, j'ai du flow comme les grosses bouteilles de Naya. Fireman, je fais du feu avec mon stylo man. Yeah. Et je propage comme les pyromanes. Si tu penses que c'est de la rigolade, amène-moi des mots, je peux t'ouvrir comment faire du bricolage. Fireman, hey yo, c'est chaud dans ma zone, yeah. Je fais pas partie des moutons qui croient tout ce qu'on raconte, yeah. Quel peu enviser ce que je sois posé dans ma tombe, yeah. Là, c'est à vous autres, c'est à vous autres. C'est pour ça qu'on m'appelle le fireman, yes. Même si tu trouves que c'est trop chaud, je pense qu'il faut que t'appelles le fireman. Même si tu trouves que c'est trop chaud, prends ton phone, appelle le fireman, yes. Même si tu trouves que c'est trop chaud, je pense qu'il faut que t'appelles le fireman. Je pense qu'il faut que t'appelles le fireman. Ça commence par une étincelle, ça finit ensemble. Y'a des chiens qui aboient parce qu'il y a le feu dans la caravane. Yeah, je manie des rimes qui brûlent depuis mon enfance. C'est pour ça qu'aujourd'hui les gens m'appellent le fireman. Quand j'ai pas besoin d'essence. Ceux qui filent la vibe donnent de la reconnaissance. Je mets du feu dans mes lines depuis mon adolescence. Quand je vois des femmes apparaître, je fais face aux conséquences. Quand je souffle les salles, je fais ça de façon graduelle. L'eau va fondre la glace et pour moi c'est naturel. Quand je suis dans la place, laisse tomber tes allumettes. Et yo, mon prénom c'est ça, mon complet c'est Samuel. Mais les gens m'appellent le fireman. Même si tu trouves que c'est trop chaud, je pense qu'il faut que t'appelles le fireman. Même si tu trouves que c'est trop chaud, prends ton phone, appelle le fireman. Yes, yes. Même si tu trouves que c'est trop chaud, je pense qu'il faut que t'appelles le fireman. Je pense qu'il faut que t'appelles le fireman. Là, tout le monde, ça fait whoop, whoop. Vite slam. Encore whoop, whoop. Encore slam. Je fais pas tout ce qu'on me dit, non, je fais les choses qui me tentent. Si tu veux du hit, yo, j'ai la sauce piquante. Je parle avec ma famille, je fais des longues distances. Reste authentique, même si je vois qu'autour y'a plein de monde qui change. Ça c'est pas du blabla, ça c'est pas des petites phrases. Et je ramène le fire comme les dragons qui se fâchent. Non, j'arrête pas même quand je vois les fonds des distances. Les gens comprennent pas, les gens demandent qu'est-ce qui se passe. Quand tu chill avec le fireman, tu sais pas à quoi t'attendre. Quand ça chauffe, il faut que tu get down. Non, fais pas comme ceux qui se fient aux apparences. Je fais ça pour les bonnes raisons, pas pour les billets de banque. C'est pour ça qu'on m'appelle fireman. Yes, merci. Même si tu trouves que c'est trop chaud, je pense qu'il faut que t'appelles fireman. Yes. Même si tu trouves que c'est trop chaud, prends ton phone, appelle le fireman. Même si tu trouves que c'est trop chaud, je pense qu'il faut que t'appelles le fireman. Je pense qu'il faut que t'appelles le fireman. Hey, je vous remercie beaucoup d'être venu encourager cette super soirée. Merci beaucoup. Vous étiez avec DJ Org, je m'appelle Sam Fire, on est Lionel Groove. Donc cette chanson-là s'appelle Fireman, c'est disponible partout. Encore un main d'applaudissements pour tout le monde qui a participé avec nous. Une dernière fois, 4, 3, 2, 1, Fireman. Merci beaucoup tout le monde.